Zastanawia się pół Polski, co też z nami będzie. Żyje nam się coraz gorzej, większość ledwo wszędzie. Myśli młody, myśli stary, myśli mama, tata. Ile czasu wytrzymamy pod butem wariata? W sklepie ceny idą w górę, ogromna drożyzna. Podrożało znów pieczywo, mięso i włoszczyzna. W górę idzie prąd, paliwo, wciąż nowe podatki. Coraz chudsze są portfele, rosną zaś wydatki. Jeszcze chemia, woda, śmieci, cukrowy podatek. Rosną czynsze za mieszkania, kolejny wydatek. Każdy z nas ma też kredyty, to chyba rzecz jasna. Taki los nam zgotowała nasza władza własna. Byłeś głupi, ślepy, głuchy, gdy ich wybierałeś. Miałeś kaca po przepiciu, gdy im władzę dałeś. Uwierzyłeś, bo ci złote góry obiecali, bo ci parę marnych plusów na osłonę dali. No to teraz nie narzekaj, bo to twoja wina. Czas najwyższy, byś uwierzył, że to PiS nas dyma. Że to teraz, a nie wcześniej, Polska jest w ruinie. I że musisz ją ratować, bo inaczej zginie. Nie przeszkadza wam, kochani, że się świat z nas śmieje. Że Pinokio to kłamczuszek, że rządzą złodzieje. Że kurwizja oraz Rydzyk kłamią jak najęci. Że biskupi i że klechy nie są ludzie święci. Czas zrozumieć, że ta władza jest bardzo toksyczna. Że ta bomba już wybuchła, że to broń chemiczna. Że zatruwa wam umysły i rozum odbiera. Że jest gorsza niż COVID, tyfus i cholera. Polska to ojczyzna nasza, jest jak nasze zdrowie. Trzeba dbać, o nią szanować, każdy z nas tak powie. No to dbajmy o nią, skoro wszyscy tak mówimy. Zanim będzie znów za późno i znów ją stracimy.